khushi pai ekta toh. Tahan toh dor te dangor TV ekta na. Tate toh gospel gana he play kure. Oh. Hoi to, ase, ase. So guys, once again, welcome back. Acha, to guys, moikhan aji kote birabole jai ase? Nuney Resort. Nuney Resort na. Acha, takhan moikhan, moi etu jaga te jaisa nai, takhan jaise koise. To moikhan ekelog birai kena jai ase. Aji bi koi nishina hodai koi nishina etu Nilu la wife ase. Tate moikhan ase Nilu. Najao koile Nilu treat dibo. Cho, Nilu sabe na. Hi, hello. Hi. Na ete moi la mota ase, etu karne moi khan olai jai ase de. Ai, chi, chi. Nervous. Duijon na chera na de, ki ki koribo? Duijon. Age pra enka kuri kena olop duijon ke. Acha. Aise. Age phale sabole tate enka kuri dibo. Eneka ghurai dibo? Tui left hat te ba ghurai di. Right na left ghurabo? Ghurai di tu. Ha? Eneka. Oh, acha, acha. Biya napai de. Hello, bosti right. Etu tu moi dalibo, dalibo de. Etu bosti right de, upai nai. AC. Gola de dali ase, AC. Etu tu AC ase, natural. Gorom bi ase de, hoile bi. Ai, Dimapur aru gorom ase de. Bishi gorom. Bishi phale pra bohi kena saman khan loi kena jabole ase. Na. Ki lobo? Ha? Sai kena lobo? To, sabi to moi jun to bacha nishina hoi. Ladu khai, etu khabole jai ase. Etu to driver bi exchange kurise. Driver exchange kurise. To moi khan ulai jai ase. Khai lobi. Khai lo ni? Khai lo. Nakhicho naki? To moikhan etia jai ase, driver change hoise de etia to. Hosa ase, driver. Conductor change ghura to thik nai etu karne. Direction thik dibole napara karne etia to driver te gusai dise de. Oh, etu view khan. Ki view ghuri ase aru ki? Ai. Iman bhal view pa kuri kena ghuru jaga te view. Ai, view iman bhal. Ai. Chukri khan bi. Ete overbridge. Etu gate ase. Nuney Resort. Chalo, entrance ete ase de. Ete. Ete. Hoile poisa nadile gusibole nadiye naki, gate bon ase. Ete pra poisa de. Oh, ete pra poisa de koise, ete pra poisa dibole ase. Moi jun tu eman mon dukh pai etu bus te. Relax. Entry fee kiman dise? Oh, entry fee to? Manu laga entry fee naloi koise. Gari la entry fee ase 150. 150. Wow, manu la to naloi. Manu to naloi koise. Oh, eman bhal ase. To gari bahar te rakhi na paidal ahibo lagibo next week. Hey. Oh, ephale ase to, adjust to ahina ete video bana to. Acha, acha, acha. Etu Dimapur opa. Acha. Ete jabo koisile gate bon. Eku nai. Etu picnic island. Oh, etu moi sunlo na. Ete jabo koisile gate bon ase. Phale jai jai ase de. Age te bohi kena vlog banai bole di asile. Aya. Khali gari la charak le dikhi ase. Enka ase. Moikhan bacha khan bi khili bole ahi ase. Tai la mota kotha koa tu tai eman hasi ase de, khushi paise naki? Moikhan thing pra ahishe koile tu ki hoi jabo? Acha, sorry. Gari olop age phale rakhi dibi koi ase. Etu jabo koa. Oh, ki jane. Moi bi nothibo, etu tu moi pani. Etu duijon bi sabi toh, ete khili kena taijon la life raft te nadalibo koise. To moikhan ete para ulai jaise, dusra te jai kena khili bole. To ulai jabo na. Taijon tu etu tu bishi bhoi kha ase, koise ulai jabo de. Tu walk kuri kena jabo na ki? Etu toh, moikhan etu thik, taila main jaga te ahi ase toh. Acha. Restaurant la jaga te na. Aro etu ki ki reception sob yate thakibo. Ifale? Hoi. Tu, aro dujon tate dikhi ase. Nai, olop galti koise apni. Oh, etu la to, oh, tate ase, tate ase. Oh. Roller to. Oi. Roller to. Etu ase roller. Etia para khelibole. Oh, etu. Ekta ase. Nai, thakibo to. Manu chola ase hola. Oh, etu bhitor te khila la khan tu bhitor te ase na. Acha. Moi khan ete car park kuri dishe, enka hoina phale reception te ki ki hudibole karne jai ase. No, ete park hudibo na. Etu tu local train. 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 Etu tu train ase, train. Local train. Oi she. Bole tai bishi khata ase na, moi camera tu down kurle lagi jao. Ai. Manu tu enika kure bole moi tu we. Etu manu na hosa bi. Moi sabi tu tai ke enika khichibo lage we. Ede. Chalo, chalo. Hoise, hoise, bishi na khichibi. Reception area ase ifale. Etu reception bitor te ase. Bitor te ase. Taikhan etu khilibole ase. Bitor te ahikena ase. Moi jun toh eku khilibole najane, eku khilibole naparo. Toh tai jun etu cholabole ase, etu toh 380 ase koishe. Nilu, etu toh 380 ase koishe na? 380. Etu la charge toh 380 ase cholabole la. Ase de, kun age cholabo etu confuse kha ase. Payment tu kurishe, naparile tu aro refund loi lobo. Jagger lagi ase. Taila mota ase aro seven. Che, bus ahi ase de, hoile bi tai tu olop osor te jabo kena bishi dur jaise. Aste para cholabi koi ase. Tai la budi bi tera hoise sabi to. Steering tera ase. To, eman dikdar ase. Aiya. Iman khushi. Steering tera ase. Acha, acha. Tai khan ke sai sai kena iman garam para bisna toh sabi toh. Tai jun ahi ase de. Video loss de duijun la. Bye bye. Bye. Jai Jisu tai jun la. Tate tai jun cholai kena ahi ase. Why, Jisu? To gari ahi ase. Iman hala kuri kena ahi ase. Kile dakaishe? Senior nai na. Exhaust la ani ne. Do sati bi gana gana kurbe na. Moi to pani lagi ase. Ting, tai jun ting adjust kurle na pari kena sabe na. Kiman run maro? Aru bi jas de jinda, obo khushi ra. Kirai le risk nai koyo. Time milibole pare ase etu tu. Oi na. Goba ji kas. Etu ene interesting ekta hoise. Eko kuribole nai. Oi. Etu chini kena etu la kami paise hoise. Moi jun tu etu chini kena kajali eman taste ase na. Etu eman mitha ase wa. Oi, etu duita tai jun karne rakhina ase. Tai jun karne toh eman paka bi nohoi de. Tai jun karne toh eman paka la rakhi di kena ase sabi toh. Same. Che, tai jun aro tate pola ase de, etu gari te. Moikhan ke chori kena ja ase, tai jun toh. Etia olai ja ase, olai kena. Toh ghor wapas jai jabo na? Na, restaurant ekta te bohibo. Acha, acha, thik ase. Toh moikhan etia olai ja ase, mane restaurant ekta te. Pet puja kuribo. Jai kena. Restaurant ekta. Ekta te jai kena moikhan la pet ekta. Moikhan la pet karne bi jai ja ase de. Pet banabole ja ase. Etu view sabi, etu view. Sabi na? Sabi, sabi, bari pani kheti dikha nai, dikha nai, tak olop dikhai dia ase. Ah, hoise. Etu bi sai. Tai kheti kesin kuri ase toh. To moikhan ite highway te punchi jai kena restaurant te jai ase. Kile restaurant te jabole ase najane, bisari ase. Kuntu restaurant te Kismat likhi kena thakibo, tate gusi jabo. Nilu bhabna kuri ase de. Hat bi fold kuri kena. Moikhan ahi thakishe ete family restaurant, The King Chilli koi kena, a family restaurant koi ase. To moikhan ete gusi sabo. Kinka ase? Kinka ase? Aya, eman bhal. Oi. Ki sai ase etu aro? Eman fresh ase. Aya. Bitor te enika ase. Ete food menu ase. Etu para sai kena moikhan order kuri ase. Hoile suku eman bhal para nadikhi. Ki lobole ase? Ete moikhan restaurant bitor te gusi kena boha ase. Nilu sabi na, kiba kobi na. Tui kitchen te jai kena ki kuri thakishe ete? Kitchen to ghusa nai moi bi. Moi aji order kura bi eman pa nai. Acha. Actually, moi order kura na breakfast la bishi ase. Hoi na. Etu dinner la time na. Hoi to. Breakfast sob khatam. Etu to blame bi kura nai. Hoi to, sai ase etu bi. Hoile order to loi loise na? Order sob order kuri. Acha, thik ase. Moi to ki khabo na, etu karne moi la order kura nai. Order kura nai? Hoile bi chicken lollipop tai khala. Tate he ekta ekta jala ase. Ah, to bhal ase to. Chicken stick to, drumstick to. Oh, hoile etu to AC na hobo. Na ki hobo? Ah, AC ase to. Nai, olop gorom nisina hoy. Ah, gorom pra. Ah, etia 16 handle rakhi. Tai ke vlog banase to mane tai olop gorom bishi lagi ase de aro de. Acha, acha. Niche kuri paro. To etia moikhan boha ase de, food order kuri kena etia boha ase. Same ase koile to etu di di. Kote jabole ase, koa tu la mati. Moi etia view kuri ase, etu ase Nairobi la city to etu khan ase. Etu ase Nairobi la na. Tai jabole la jaga to osor te. Tai jun bi sabi na, moi jun ke sai kena tai jun bi chow order kurise to. Nilu ki koa, etu moi khan la side te nadile bi hoi jabo koi ase tai tu. Yate ase, etu nai. Etu position change kura lage. Etu khabo. Saman khan ahi ase, hoile bi moikhan ke to pray kuribo. Thik hai, thik hai, to pray kuri lobo de. Etu ki ase? Bohi kena, bhat khai kena ahi pare na? Kote ase? Etu ase? Ete bitor te. Oh. Boha tu boha nai hoile dikhishe. Etu manu khili ase. Restaurant na? Moi bishi khushi paisa to. Tahan to etu ki asile? Ki ase? The King Chilli. The King Chilli na? Restaurant asile. Restaurant na? Aro iman khushi pa ekta toh. Tahan toh, ki kobo, bitor te dangor TV ekta na. Tate toh gospel gana he play kore. Oh. Etu bhal ase. Hoitu ase, ase. Etu gospel gana play kurina enika kurina thaka toh. Etu laga gana toh hoishe koile music toh hoishe duita ase toh. Two type of song na. Gospel aro secular ase toh. Hoi, hoi. Toh gospel laga music toh ketia play kure, etu toh Holy Spirit laga environment ahi jai toh. Hoitu ase, ase. Etu karne Isor laga environment na. Etu, you know, tate Isor move kore toh. Restaurant te toh gospel he play kore. So that means aro yate ahi bi eman peaceful na. Hoitu ase, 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 ase. So I, you know, encourage manu yate osor ahi kena ahibo paro. Hoitu. Etu just opposite to Green Park ase. Opposite to Green Park hoitu. Oh, hoi, Green Park la osor te ase. Oh, to moikhan order tu ahi jaise, etu drumstick. Ah, thank you de. Acha, acha. To moikhan la alu paratha na. Aru paratha aru fruits ase, etu fruits mix ase. Ena etu dahi. Jaise, ena moikhan cha bi khai ase. Tu kha shuru kuri lobo na. Alu tu ya bitor te ghusi jabo. Eman taste. Moi eman bhal ase. Etu tu kun karne rakhi kena ase? Kun bi nakha. Veg eman bhal. Moikhan tu kha khotom hoise sabi tu. Phale ghushibole ase. Oh. Hoitu. Etu gushibo tu koyo. Hat sida ase nai sabo de. Expert. Bacha khan mara kiya kori lage de? Aru hisab para kheli na kini ase etu? Nai, din, ini T-shirt bele na. Paribo? Nai. Ha? Acha, acha. Din hisab para. To hours nohoi. Ekbar din hisab para khelibo, whole day khelibo. Kiman loi? Kiman loi? Ekta bacha hisab te para loi na. Oh, ekta bacha te 300. Full day. Oh, bhal ase tu. Moi tu bhal ase, bishi bhal ase. Bishi bhal ase. Tu ulai jabo de, thanks de. Thank you de. Oh, etu bhal ase. Moi tu. Moi koyo. Manu bhabna tu tai notun bike kini na ani na pore rakhi ase. Etu dada bhai bi bishi mile kotha tu. Hoi tu, piche de mun tu kobo tu. Thik ase. Thik ase, wow ase. Ingale aro khushi hobo tai bi. Tai height lamba na. Che, height kata wala hole diwole karne iman upor para khichibo koi. Te etiya moikhan etiya restaurant para ulai jabole ase, bohi kena thik para kotha bi kuri kuri kurise, sob manu bi etiya ulai jabole ready kuri loise de. Moi tu bohi jabo naki? Iman, iman bhal para bohi kena ulai jai ase. Oh, hoi na? Khabo? Ne, thank you so much. Bhal para khaise de. Wah, bahar te bishi garam ase koi. Andhera hoise kwa. Andhera hoise na. Moi jun tu etu khawole ase na dikhe na. Tu khan la kotha de ki koi tu? Kiyo koi? Athema ase mondo. Moi khan tu athum koi. Apni khan sob manu bi enjoy la kotha de ki koi comment section te dibi de etu de. To moi khan etia ulai jaise. To guys, moi ghor ponchi jaise aro iman rati bi hoi jaise. Eneka aji to iman bhal para moi khan time iman spend kurise. Isor la kotha bi bishi moi khan restaurant te thaka time te Isor la kotha khan bi iman bishi discuss kurise. Eneka iman bhal para moi khan time spend kurise. Isor la kotha khan bi iman share kurise. Eneka kote kote ekelogte birai kena eneka thakise. To guys, aji la din tu bishi khushi la din, bishi aro extra bhal din thakise koa, aro Isor ke bi bishi thanks di ase. Aji la din te bi moi khan ke iman bless dia tu eneka na. To guys, moi la vlog tu aji tu etia para end hoi jabo. Aro moi la vlog tu last tak aro sob manu bi sai dia karne thank you so much eneka na. Next vlog, moi la next vlog bi aro rukhi di thakibi, aro moi ke continue please support kuri thakibi. Te bye bye.